Oke, hari ini kita study pasal lebihan account semasa dulu. Oke. Yang pertama kita perlu tahu dia punya maksud dulu. Lebihan account semasa ini adalah jumlah penerimaan keuangan dia lebih daripada jumlah pembayaran. Ingat, jumlah penerimaan keuangan melebihi jumlah pembayaran keuangan. Ini maksudnya dia juga menunjukkan itu aliran masuk. Maksudnya aliran masuk uang lebih daripada aliran keluaran uang. Maksudnya lebih banyaklah duit dalam tangan dalam pendapatan daripada duit yang kita belanja. Nah, begitu. Oke. Di sini kita pergi yang sebab dia lebihan dia ada 3 lebihan sebab lebihan account semasa. Yang pertama ialah permintaan yang tinggi untuk ekspor. Maksudnya ramai di negara luar meminta atau mengimport barang kita lah. Kita lebih banyak mengekspor barang ke luar negara. Begitu. Oke. Sebab lebihan account semasa yang kedua, permintaan yang rendah untuk import. Nah, maksudnya kita tidak mengimport barang yang lebih banyak dari luar negara. Itu menyebabkan di sini kita punya nilai mata uang makin tinggi lah. Begitu. Dan yang ketiga ialah peningkatan productivity. Nah, apabila productivity negara kita makin tinggi, maksudnya kita tidak perlu lagi bantuan daripada negara luar untuk mensupply kita punya barang di negara kita. Implikasi lebihan account semasa pula dia ada 5 jenis. Maksudnya kesan terhadap account semasa kepada negara. Oke, yang pertama ialah peningkatan dalam pendapatan negara. Nah, kalau account semasa kita kalau lebihan account semasa banyak, pendapatan negara pun tinggi. Nah, begitu. Dan juga kalau lebih account semasa, yang kedua sini peningkatan guna tenaga juga meningkat dan mewujudkan lebih banyak peluang pekerjaan lah. Nah, lepas itu lebihan account semasa juga menyebabkan peningkatan taraf hidup masyarakat dan justru kuasa beli masyarakat juga meningkat. Begitu. Tapi dia ada juga kesan buruk yaitu inflasi lah, dan tidak larilah tuh inflasi. Inflasi adalah sesuatu yang tidak dapat dielakkan pada masa kini lah. Dan kalau lebihan account semasa juga boleh menyebabkan itu peningkatan kadar pertukaran uang asing. Itu maksudnya bila mata uang tempatan meningkat, keyakinan kepada pelabur asing. Bagi contoh, kalau kita pertukaran uang asing kita lebih tinggi, dia akan menyebabkan pelabur asing cepat datang dan percaya pada negara.